Bismillahirrahmanirrahim. Masailun fil amwalil lati fiha syubhat. Ini beberapa masalah fil umuril lati fiha syubhat, tentang harta yang ada pada harta itu syubhat. Ini berbicara masalah wara' tidak lepas daripada menghindari atau menjaga-jaga daripada terjerumus dalam perbuatan haram ataupun syubhat. Tentu yang namanya syubhat perkara yang tidak jelas. Ada kemungkinan haram, ada kemungkinan halal. Jadi harta yang na terkandung syubhat, kira-kira kiban gambaran tentang persoalan harta syubhat dan dikemanakan harta tersebut, bagaimana cara bertaubat daripada harta-harta haram dan syubhat. Masalah pertama, su'ila Syekhul Islam Zakaria rahimahullah taala an amwalidh dhalamah allati yatasaddaquna biha, masalan, fahal yajuzu li ahadin tanawul minha aw la? Wa hal samma farqun bainal ghani wal faqir am la? Ditanyakan akan Syekhul Islam, yaitu Syekh Zakaria Al-Ansari, semoga Allah merahmati beliau, tentang harta zalamah. Zalamah jamak pada zalimun lah. Bah? Akan yo ke mesti dalam bukan kalimat ni lu. Kalimat zalamah, zalimun, zalamatun. Zalimun, zalamah, orang-orang yang berbuat zalim ni. Atau harta nyan, harta orang yang berbuat zalim. Allati tasaddaquna, tasaddaqu ka iwa dhamir pada zalamah. Harta zalamah allati yang bersedekah mereka itu dengannya umpamanya. Jadi ada orang bertanya sama Syekhul Islam Zakaria Ansari, beliau adalah guru daripada Ibnu Hajar Al-Haitami dan beliau juga salah seorang yang ketika nyantri, belajar ilmu dalam keadaan hidup serba susah. Sampai untuk menopang hidup, makanan sehari-hari harus mencari kulit semangka yang dibuang orang. Kulit tersebut, semangka tersebut dicuci, dibersihkan, dimakan. Susah-susah tanyoe beuet, hana sempat tapajoh kulit boh timon gob boh lom. Kulit boh timon ata droe sigoe kadang na. Hami hansép, hansép pajoh kulit-kulit juga. Ya ureueng pajoh pisang. Pisang saboh sagai, deuk kot deuk, peue tapulik iman pajoh kulit-kulit. Nyoe ata gob boh. Ho. Ata gob boh nyang ka iboh i luwa, i bak jalan na, ka iboh dalam parit. Ha, geucok lé Syekh Zakaria Ansari, geubersihkan, nyan geupajoh untuk menopang hidup selama gobnyan nyantri di Mesir, di Kairo. Akhirnya Allah mengirim seorang waliullah yang membiayai kehidupan gobnyan. Meuturi ngon sidroe ureueng tuha nyang hana geutupat pat gampông, hana geuturi sebelumnya, hana punya hubungan keluarga sapeue hana. Gobnyan geukeureuja bak pabrik teupông, biaya gaji dari gobnyan keureuja geubloe kitab keu Syekh Zakaria Ansari dan keu biaya gobnyan selama nyantri di Kairo. Ha. Sehingga akhirnya selesai pendidikan Syekh Zakaria Ansari, kheun waliullah bunoe geupeurintah bak Syekh Zakaria Ansari yue ék ateueh meunara. Na meunara di Masjid Jami Azhar nyan. Yue ék. Karena Syekh Zakaria Ansari ureueng nyang taat, hana tanyong-tanyong keupeue ék. Ka yue ék, ék aju, hana tanyong lé. Tanyong keu biasa ada bantah. Ha. Dan Syekh nyan hana ék, yue ék Syekh Zakaria Ansari tok. Ék sampai trok pucak, nyan yue treun. Nyan geukheun sikrek lé Syekh nyan. Gata akan trok bak saboh makam nyang melebihi segala tingkatan ureueng laén yub gata meunyoe. Makam paling tinggi, ti isyarah nyoe, isyarah ék u puncak meunara, berarti gobnyan akan mencapai derajat paling tinggi melebihi ubena ureueng bak masa gobnyan. Dan yang membuat Syekh Zakaria Ansari tersentak, terkejut, watée kheun droeneuh saboh saat akan buta mata. Bak geupeugah buta mata teukeujot geuh. Nah, memang dari keadaan dudoe beutôi, karena kesedihan yang mendalam, lheueh meuninggai aneuk gobnyan Muhibbuddin. Ha, Muhibbuddin nyan nyang tuléh bismillah lam kutubah kitab Ghayah Usul. Nyan aneuk Syekh Zakaria Ansari tuléh, hanyut lam krueng, hanyut lam krueng karena banjir, meninggai, karena kesedihan sehingga sampai buta mata. Nyan kisah Syekh Zakaria Ansari. Dan gobnyan luar biasa semangat dalam belajar. Watée dibully lé ngon, bully ngon nyan geujadikan sebagai penyemangat gobnyan. Gobnyan dikheun Syekh Islam phon nyan ibully phon. Karena ban geutamong lam lokal nyan, keunong bajée jubah, surban, dikheun lé ngon, beudôh-beudôh ka trok Syekhul Islam, dibully lah. Dipeukaru, di-PLP keunan, peuleueb lam pueb kan. Ha. Jadi, peukaru lé ngon, geuazam dalam até, han akan lôn berhenti belajar, nyoe lôn gohlom jeuet keu Syekhul Islam. Ha, jadi, bully dari ureuëng laén nyan geujadikan penyemangat nyan. Kon putôh seumangat. Ni biasa bagi peukaru lé ngon putôh seumangat. Banggai kheun uma hai, ka jeuet keu Abuya, ya, hana peubuet lé, cuma kheun ureuëng saleh mantong, hana seumayang jamaah lé teungoh. Biasa meunan ka? Hana jak, ka seumayang jamaah dua goe meuseujid, ka ihôi ureuëng saleh lé, hana jak lé, ka jak lé, ihôi ureuëng saleh. Jadi harôh peugah keu penyemangat. Nyang bèk ujub tanyoe, nyang bèk ujub, takabur, riak nyang bèk. Tapi tajadikan nyan sebagai cambuk penyemangat tanyoe na upu. Bèk sulét gob lah, meunan kira-kira tatanom dalam jiwa tanyoe, bèk sulét gob ya ureuëng saleh keu lôn. Ha, meunyoe hana saleh berarti takot sulét gob ya ureuëng saleh. Ha, beumeunan dah tapeugah keu motivasi. Jadi na ureuëng tanyong bak Syekhul Islam Zakaria Ansari tentang harta orang berbuat zalim yang ngon harta nyan geugunakan untuk bersedekah. Padahal lam kitab-kitab jelas bahwa geutuléh, "Innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiban." Allah itu maha bersih, tidak menerima kecuali yang bersih-bersih. Ha. Sedekah dengan harta haram jelas tidak sah. Sidroe ureuëng harta bersumber dari haram geubangun masjid saboh sidroe. Nyan nampak bak dunia gobnyan hebat. Masjid saboh sidroe, iboh nan gobnyan lam masjid nyan. Ha, ha. Nan gobnyan lé iboh masjid. Karena saboh sidroe geubangun mulai dari tanoh geubloe sampai geubangun masjid, geubri fasilitas, pasang AC segala-galanya. Tapi bak mata Allah hana bernilai karena péng hareuem. Ha, walaupun bak mata manusia, ha, luar biasa, sangat diagungkan. Ha. Luar biasa, karena biasa di luar. Ha. Adakah boleh bagi seseorang tanawul, ha, menerima daripadanya sedekah itu ataupun tidak? Na ureuëng nyang berbuat zalim, harta gobnyan harta haram, geuseudeukah keu tanyoe. Nyan kan sering muncul pertanyaan. Ha, biasa muncul pertanyaan, kon seudeukah keudroe, dan ijeuet tacok keu meunasah, ijeuet tacok keu dayah, ijeuet tacok keu meuseujid, péng hareuem. Ha, ha. Adapun tidak, dan adakah di sana beda antara orang kaya dan fakir ataupun tidak? Peue jeuet teurimong atau han jeuet? Nyang pertama. Nyang keudua, meunyoe jeuet, peue mutlak jeuet boh ureuëng kaya ataupun ureuëng gasien, atau khusus ureuëng gasien tok nyang jeuet teurimong péng hareuem? Teurimong kiban na, ndak eu cit untuk penjelasan. Kan? Kalau geujaweueb, fa ajaba. Fa ajaba, maka menjawab ya Syekhul Islam, bi annahu in ulima annahu haramun, haruma alaihi tanawuluhu li nafsih la liraddi ala malikih. Jika diketahui, diyakini pasti, annahu haram, bahwa sungguh yang diberikan itu haram, in hareuem, niscaya haram di atasnya seseorang oleh menerimanya untuk dirinya, tetapi tidak haram menerima untuk mengembalikan di atas pemiliknya. Geutanyoe kali peugah lé ngon teuh bahwa harta honda gobnyan ka icok lé si pulan. Na geng di gampông tanyoe mafia tukang ceumeucue honda. Honda ngon tanyoe icu. Lé pui uroe nyan jih saleh jak jok di geutanyoe, "Droen Teungku, seumeue-seumeue aneuk miet nyoe, pat seudeukah honda lôn saboh. Lôn seudeukah honda saboh keudroe, bék hana ngon peue, niat seumeubeuet keunan." Kada depu honda nyan ata ngon tanyoe. Nyan cok ju sabab tujuan cok untuk jok pulang keu ngon, nyan hana peue, hana hareuem. Nyan bék cok keu droe, cok untuk rad ala malikih jeuet. Malam yakun muftiyan au hakiman au syahidan. Tapi kait, selama tidak ada ianya seseorang itu mufti atau hakim atau syahid ataupun saksi. Ha. Selama status tanyoe hana jeulaih, tapi meunyoe tanyoe teungku na jeuet. Tapi meunyoe status tanyoe ureuëng biasa, hana peurhatian gob, peue nyang tapeubuet hana jeuet keu peurhatian ureuëng, nyan jeuet teurimong untuk tujuan jak jok keupada peumilik. Tapi meunyoe tanyoe mufti, peue nyang tanyoe peubuet seakan-akan ka meunjadi saboh legalitas huköm bak pandangan masyarakat, Atau tanyoe teungku ulama nyang ka menjadi pandangan masyarakat sehingga peue nyang tanyoe peubuet seolah-olah ka jeuet keu saboh legalitas hukum. Atau tanyoe sidroe saksi nyang biasa ipakèk lé ureuëng untuk ék-ék saksi. Nyan hanjeuet teurimong walau tujuan untuk rat ateueh Malik. Nyoe keuh ju penjelasan, jika adalah seseorang itu salah satu dari mereka, mufti, hakim atau syahid, maka tidak boleh tidak daripada memberi penjelasan bi annahu tanawalahu liraddi ala maliki. Leumbah sungguhnya seseorang itu menerima akannya harta haram karena untuk mengembalikan di atas pemiliknya, bukan untuk pribadi. Alasan karena barang yang ada pada demikian itu min fasadi i'tiqadin nas fi sidqihi wa dinihi, daripada rusak keyakinan manusia pada kejujurannya seseorang dan agamanya seseorang. Maka ketika manusia ka rusak keyakinan tentang agama seseorang tersebut dan kejujuran seseorang, maka mereka tidak mau menerima lagi baginya seseorang akan fatwa hukum, tidak mau menerima lagi hukum, tidak mau menerima lagi kesaksian. Padahai tacok nyoe tujuan jak jok keu poi. Ureuëng meunan jak teupeu. Ai, Honda icu baroesa, kau rumoh teungku. Nah. Nah, ku Honda icu baroesa, bak trah rumoh Abu Pulan, bak trah rumoh Abu Pulin. Ha, Honda icu. Nyan jeuet keu rusak itikeuet masyarakat awam. Maka meunyoe tanyoe ureuëng nyang menjadi panutan ataupun pandangan masyarakat, teurimong harôh tapeujeulaih. Peugah bak sidroe dua droe ureuëng. Bak ureuëng kuat peugah haba, peugah. Bèk tapeugah lagèe nyan, nyan sapat nyang peugah. Bak ureuëng kuat peugah haba, keumudian ureuëng kuat peugah haba. Ta-eu sidroe dua droe nyang kuat peugah haba, peugah jih bak gobnyan, nyan Honda i rumoh nyan. Transit lagèe nyan. Transit siat rumoh lôn. Kon jak jok keu lôn nyan, jak jok keu poi. Peugah bak ureuëng nyang kuat peugah haba, enteuk jih peugah meusiploh droe teuk kan. Na dua droe dah peugah, 20 droe. Ha, salah lé nyan. Ka, ini trok keunan eu peurati. Jadi, hanjeuet tapeubuet-buet nyang bisa menimbulkan tuhmah kan. Tuhmah, kecurigaan ureuëng laén keu geutanyoe nyan geuyue hindar dalam agama. Wala farqa fi dzalika bainal ghani wal faqir. Meunyoe tujuan teurimong hanya untuk transit barang hareuem, aleuh tajok pulang keu pemilik yang berhak, tidak ada beda pada demikian antara orang kaya dan orang fakir. Hanya ureuëng kaya jeuet cit teurimong hadiah barang hareuem. Sebab tujuan kon keudroe untuk peutransit. Hana masalah. Wa illam ya'lam annahu haramun jaza lahu tanawuluh. Ha, nyan bunoe meunyoe tateupeue bahwa nyan harta hareuem. Makna tateupeue harta hareuem, kon tateupeue ureuëng jok nyan na harta hareuem. Kon meunan surah, makna tateupeue nyan hareuem, in nyang geujok nyan hareuem. Muphom kan? Sidroe ureuëng meugah lam gampông gobnyan le harta hareuem. Geujok di geutanyoe, nyang geujok nyan, nyan na pasti hareuem? Hana soe neuk pasti nyan, kecuali droe geuh. Ha, kecuali ureuëng nyang memang hana meubacut haleue mandum hareuem. Meunyoe aksaru malihi haramun, mayoritas harta gobnyan hareuem, na nyang haleue, nyan geubolehkan muamalah ngon ureuëng meunan. Ha, cuma meukruh huköm jih. Karena na kemungkinan nyang geujok geutanyoe nyan itamong lam ata nyang kon hareuem, ha, walau mayoritas harta gobnyan hareuem, dah na geutanyong lam agama. Meunyoe hana tayakini nyang geujok nyan ata hareuem, boleh tanawul, boleh terima. Ma nyang leubeh aula, wal aula, dan beumula nyang leubeh utama itu meninggalkannya. Leubeh gét supaya mangat wara'a teupeulihara tanyoe, bék ragu-ragu, ha, geutinggai. Wa hadza in kana bi ghairi su'alin, dan ini apabila ada dengan bi ghairi su'alin, dengan tanpa meminta. Nyan nyata bunoe yaitu ijok deungon keusadaran droe lé ureuëng kaya nyang na harta hareuem keu geutanyoe. Kon talakée. Nyan meunyoe ijok deungon keusadaran droe, meunyoe tajok nyan, tateurimong nyan tujuan untuk jok pulang keu po, nyan hana beda peu kheueh tanyoe ureuëng kaya atau tanyoe ureuëng fakir, kareuna kon talakée bak ijok keudroe. Ha. Fa in kana, fa idza kana bi su'alin, apabila ada demikian itu dengan dasar meminta, ma'a izhari faqrin, beserta menampakkan kefakiran, haruma 'alal ghani dunal faqir, haram di atas orang kaya ketiadaan haram atas orang fakir. Nyan lagée kisah Ibnu Mubarak ureuëng nyan keunan meurumpok ngon sidroe ureuëng inong nyang ka treb maté suami. Nyang ureuëng inong nyan adalah salah sidroe daripada zuriat Rasulullah. Na aneuëk geuh lhée peuet boh, lhée boh ureuëng nyan. Teungoh geupuliek-puliek bulée iték maté. Ha, meurumpok bak binéh teumpat beuh broh, Inan na teungoh geupeugleh bulée iték. Pi iték maté, iték nyang ka jeuet keu bangke maté. Ha, geutanyong pakon, peugah, nyoe makanan nyoe halal kepada kami, haram di atas tuan. Nyoe hareuem keu droeneuh, droeneuh ureuëng na péng, pi kamoe ureuëng meularat. Kamoe uroe-uroe hana makanan, keu kamoe haleue, halal untuk kami, haram untuk tuan. Ha, nyan meunan cit, tanyoe meunyoe ureuëng kaya, tajak lakée seudeukah bak ureuëng nyang na hareuta hareuem, walau hareuem nyan hana pasti ata geujok geutanyoe, pokok jih gobnyan le hareuta hareuem. Tanyoe ureuëng kaya, talakée seudeukah bak gobnyan. Nyan hareuem huköm jih. Meunyoe geujok, cok laju. Ha. Tapi meunyoe talakée, watée talakée tapeulahé-lahé butuh lom, padahai tanyoe ubé buet na péng, nyan hareuem. Tapi meunyoe teukeudi ureuëng fakir, ha, gobnyan hana péng. Geumeulakée bak ureuëng kaya nyang ureuëng kaya nyan le hareuta hareuem. Nyan huköm lakée hana hareuem dan huköm teurimong hana hareuem, keucuali meunyoe jeulaih nyang ijok nyan ata hareuem. Jelas, ya? Ha, wallahu alam, intaha min fatawih. Ha, habis daripada fatwanya Syekh Zakaria Ansari. As-saniyah, masalah yang kedua. Su'ila Sayyiduna Al-Habib Abdullah Al-Haddad, ditanyakan akan junjungan kami Al-Habib Abdullah Al-Haddad, semoga Allah memberi manfaat dengan beliau, an hukmil akli min ta'ami man mu'amalatuhu fasidah. Daripada hukum makan daripada makanan orang-orang yang transaksinya itu sering transaksi yang fasid, transaksi yang tidak sah, dan hukum muamalat dengan orang tersebut. Termasuk man mu'amalatuhu fasidatun, ureuëng meukat nyang hantom pernah geupeugah ijab kabul. Mu'amalatuhu fasidatun cit. Nyang pikir hana bahaya. Bisa menjadi memang barang tapakèk hana hareuem kana idin, tapi buet tanyoe muamalah fasid kheun. Ha, hana tapeugah akad sapeue hana. Maka lam kitab Syarwani na geubi solusi nan, geuyue taklid pendapat nyang geubolehkan bek secara mu'attah. Meunyoe bloe-bloe barang nyang muhtakarat, an barang-barang nyang sepele kheun, barang-barang kecil, nyan taklid pendapat nyang geubolehkan jual beli secara mu'attah. Mu'attah nyan pun, mu'attah bina musyarakah daripada i'ta, beri, saling memberi. Tanyoe jok péng, jih jok barang kheun mu'attah. Ngon meujok-jok mantong ka jeuet keu geulantoe ijab kabul. Nyan na pendapat meunyoe bak barang muhkarat. Dak bloe mi, bloe martabak, barang-barang ubeut lah, bloe kupi. Ha. Nyan mungkin dak ijab kabul saat. Lôn bloe kupi ka, lôn peubloe kupi keudroe ka lôn teurimong. Nam bloe laén lom boh teh saboh. Ha, lôn bloe teh keudroe ka lôn teurimong. Tapulot saboh. Bulan ka, ha, habéh watée nyan. Nyan kheun muhkarat. Jadi taklid pendapat nyang geubolehkan bek secara mu'attah supaya tujuan mangat terhindar geutanyoe daripada buet fasid yang berimbas kepada berdosa. Ha, watée berimbas kepada dosa, israr ateueh dosa, walau dosa nyan ubeut, bisa menghilangkan adalah geutanyoe, jeuet keu fasek teuh. Jadi, dia dah pikir, dia hana dosa sapeue, dia tanggap droe hana dosa. Padahai buet transaksi siuroe-uroe kan berdosa teuh. Baik dia dosa zina, ceumeucue, poh gob, nyan sabe dosa dia. Hana tapoh gob, hana tameuzina, hana taceumeucue, hana murtad, hana dosa tanggap ju. Padahai buet transaksi siuroe-uroe, mandum lam keadaan dosa. Jadi, ureuëng nyang muamalah gobnyan fasidah, kiban tamuamalah ngon ureuëng nyan, kiban huköm tapajoh makanan ureuëng nyan. Khauri geuundang di tanyoe teungku. Tateupeue gobnyan muamalah fasid. Tateupeue gobnyan na hareuta nyang hareuem. Geuundang tanyoe teungku, kiban cara pajoh khauri. Wa qala radhiyallahu anhu, kheun Imam Haddad, semoga Allah meridainya, fi jawabi, dalam jawabannya Imam Haddad, adapun makan daripada makanan manusia yang baginya manusia tersebut ada sesuatu daripada muamalah fasidah, dan demikian juga bertransaksi dengan manusia tersebut. Jika ada bagi manusia tersebut muamalah-muamalah lain yang sah, aidan pula, mana jih kon hanya muamalah fasid tok, na keureuja laén lom. Gobnyan memang buet keureuja muamalah fasid geumeukat, tapi na cit geumeublang, ha, lampôh pih na bacut, bak lampôh hana peureulée akad, pun lampôh man. Adapun na usaha-usaha apa laén lah. Geumeukat memang hantom geulakukan akad secara syar'i watée geumeukat. Tapi na muamalah laén ngon aneuk kalon, geumeulampôh pih na bacut. Alèh nyan, geumeuneuheun pih na, geumeublang pih na. Berarti kon dari muamalah fasidah mantong bunoe péng tamong geuh nyan. Jika ada baginya itu banyak muamalah, kan jamaan muamalatun. Ada beberapa muamalah-muamalah lain yang sahih pula, walahu syai'un minal asmar as-sahih mulkuhu laha. Dan bagi orang tersebut ada sesuatu daripada keuntungan-keuntungan yang sah yang miliknya si insan tersebut, baginya keuntungan tersebut. Ha, nyang ka lheueh awai surah bunoe. Arti jih, gobnyan kon menggantungkan uang masuk gobnyan dari muamalah fasid saja, na pat laén lom. Péng seudeukah pih na, kana gobnyan teungku tu. Keudè pih na. Teungku hana mai surah, ha? Ha, teungku-teungku, tapi di Meukah hantom pernah geupeugét akad. Arti muamalah fasid na gobnyan. Lheueh nyan, geumeulampôh pih na. Lheueh nyan péng tamong pat laén pih na, taseudeukah gob. Lôt manyét tapi rutin kalon. Manyét rutin dong bak kubu rutin. Ha, berarti lancar lah. Kiri kanan, muka belakang, atas bawah na jalur masuk. Ha, nyan berarti na asmar sahih, na keuntungan-keuntungan yang sahih, yang mulkuhu laha, yang milik gobnyan, baginya keuntungan sahih nyan. Wa kanal halal min malihi aksar minasy syubuhat wal haram alladzi fi yadih. Dan adalah harta yang halal, yang halal dari hartanya lebih banyak ketimbang yang syubhat dan yang haram yang ada pada tangannya. Maka sungguh berkatalah para ulama, semoga Allah merahmati mereka, yajuzu aklu ta'ami wa muamalati man hadza wasfuh. Boleh makan makanan dan bertransaksi orang yang bermula ini itu kondisinya. Ha, ureuëng nyang model lagée saat nyoe kan, nyan ulama, le-le ulama berkata bahwa jeuet tapajoh makanan nyan hana upu. Ha, jadi meunyoe tanyoe keuneuk amal war'a, tasorot, nyang bék tatanyong tersinggung gob. Tena khauri sorot, tasorot keudroe teuh. Ha, gobnyan dari pat mantong sumber harta. Oh, kon keudè tok, le na pat-pat laén lom. Ha. Lagée tabunoe kana. Ha, sabab meunyoe lagée seudeukah, seudeukah kan hana payah akad jih. Hana payah akad seudeukah. Nyoe bék ka payah akad, hana akad juga kira muamalah fasid. Meunyoe seudeukah keupeue akad? Teuta-eu na jalur seudeukah, berarti ta ihtimal laju. Ada kemungkinan nyang geujok keu tanyoe nyan lah bahagian dari seudeukah. Ha. Nyang lagée hana upuan. Ulama berkata, boleh makan makanan orang tersebut dan boleh bermuamalah. Wal war'u, bermula yang war'a, ijtinabu dzalika ma amkana, menjauhi demikian sedapat mungkin, sebisa mungkin. Wallahu alam. Ha, yang menurut pandangan Imam Haddad. As-salisatu, masalah yang ketiga, berkatalah Imam Ghazali, semoga Allah merahmati beliau, dalam kitab Mukhtasar Ihya, yaitu kitab Mursyidul Amin. Imam Ghazali lé geukarang kitab Ihya, peuet boh jilid, geuringkah keudroe lom, geuikhtisar. Karena geurasa nyoe mungkin tubai that-that. Jadi geupeuringkah lom keudroe, geulipéh ringkasan nyang ubé Nurul Yakin. Ha, boh nan Mursyidul Amin. Wa min jumlati syubhat alla yakuna syai' mimma qad ishturiya fid dhimmah. Ha, sebahagian daripada jumlah syubhat itu bahwa tidak adalah sesuatu daripada barang yang sungguh dibelikan dalam dhimmah. Walakin qadha samanah min haram. Tetapi membayar ia seseorang akan harganya daripada uang haram. Termasuk dalam syubhat, tabloe kon lam dhimmah, bahwa tidak ada sesuatu daripada barang yang dibelikan dalam dhimmah, tetapi menunai atau membayar akan samannya daripada uang haram. Kecuali bahwa adalah penyerahan makanan sebelum menerima harga bi tibi qalbin, dengan kerelaan hati, maka makan ia seorang akannya sebelum membayar saman, maka dianya itu halal dengan ijma. Amohan. Tabloe kon ngon dhimmah. Bloe dhimmah ndak leh. Biu lagée beda. Lôn bloe HP nyoe bak droen deungon péng 5 juta nyoe. Nyan bloe ngon in kheun, kon dhimmah. Lôn bloe HP nyoe bak droeneuh deungon 5 juta, hana tapeugah 5 juta nyang nyoe, nyang kheun bloe ngon dhimmah. Keuntungan jih, beda jih meunyoe tabloe in ngon tabloe dhimmah. Meunyoe tajok péng hareuem, meunyoe tabloe ngon in, péng 5 juta nyan ata hareuem, ata lam ikat bunoe 5 juta ata hareuem. Kana teutabloe transaksi jih ngon in kon zimmah, nyan langsung paset akad. Akad jih bateue hana sah. Tapi meunyoe tabloe barang nyang tapeubloe nyan haleue HP, HP haleue. Kon barang hareuem, tapeubloe HP. Tabloe HP bak ureuëng deungon 5 juta. Nyang 5 juta nyan taakad lam zimmah. Nyan akad han bateue. Ha, han bateue. Sabab nyang wajéb jok eunteuk 5 juta nyang laén hana tayin. 5 juta meunyoe zimmah nyan berarti jeuet ata barang kapat. 5 juta ngon zimmah, berarti kon 5 juta ata tayin hana muayyan. Inoe teumasok itamong lam kategori syubhat, tabloe kon ngon cara lam zimmah. Watée tabayeue saman, tajok ata hareuem. Ha. Nyan nyang syubhat peue atra nyan. Kon saman nyan syubhat. Barang nyang tabloe nyan. Barang-barang haleue, HP kan haleue. Tabloe kon ngon cara zimmah, tapi nyoe tabloe ngon cara zimmah, tamiliki barang nyoe. Haleue nyang hana kira syubhat. Nyoe tabloe kon ngon cara zimmah. Tajok saman, tajok teupeu hareuem. Nyan barang nyang haleue tabloe bunoe. Itamong lam kategori syubhat, karena saman jih hareuem. Kecuali bahwa adalah penyerahan makanan, ha, yôh gohlom kabat saman dengan kerelaan hati. Nyang lagée tanyoe jieb ie bak keudè na. Jieb ie bak keudè na neubloe dah, na neubloe. Pajan bayeue ie tanyoe? Pabéh ie, nyang geuduek po 5 po 8, geuteubiet po 2 cot uroe. Geupo 2 geubayeue. Nyan aturan droe syarak keu meunan, aturan nyang huköm asal, setiap tamiliki barang gob, nyang inan ju transaksi. Nyang biasa hana beuet ju lé kueh. Beuet kueh, enteuk ban ka abéh tamah lom ngon, tamah nyoe, tamah jéh, bayeue sigoe mandum. Nyan watée itaslim makanan kon ridha an thaibin nafsi kheun, kerelaan hati lé si penjual. Karena ditaslim makanan, yôh gohlom kabat saman dari si pembeli, itaslim makanan lé si penjual, yôh gohlom ikabat saman lé si pembeli. Yang ditaslim sama makanan tersebut dengan kerelaan hati. Maka dipajoh oleh si pembeli akan makanan tersebut, yôh gohlom membayar harga jih. Maka nyan halal dengan ijma. Walaupun péng nyang ka geupeusiap bunoe, péng hareuem. Ha, langkeh keu péng hareuem. Jak u keudè, boh kupi saboh, boh pulot lhèe krek. Nah. Ai beuet pulot dan kupi, watée taslim pulot dan kupi lé ureuëng peubloe, kan dasar an thaibin nafsi jok. Hai hana ikheun lé nyoe, bayeue péng lé ikeue, hana bayeue péng ikeue nyoe cok. Ha, ka ijok deh. Itanyong lom pul tamah lom nyan. Ha, di an thaibin nafsi jih. Nyan huköm tanyoe pajoh makanan haleue kan. Makanan itamong lam darah tanyoe haleue. Nyang hareuem péng langkeh meunan. Ha. Wala yanqalib, dan han terbalik, bi adail mal, dengan membayar harta pada mukabalahnya makanan daripada haram, akan peue han terbalik akan keu haram. Gara-gara péng tabloe ngon péng hareuem, han mubalek makanan bunoe jeuet keu hareuem. Karena watée ijok keu geutanyoe, an thaibin nafsi. Makanan haleue, pulot, soe peugah hareuem, kecuali bui ijok. Ha, ijok pulot. Haleue makanan jih. Tapajoh, an thaibin nafsi ureuëng po. Tajok tabayeue ka ngon péng hareuem, nyan han mubalek makanan bunoe keu hareuem. Mangiban cit, bal ghayatuhu, ha, tetapi ujung-ujungnya, ghayatuhu, ha, akhirnya. Ujung-ujungnya, alla tabra zimmatuh, bahwa tidak terlepas zimmahnya si pembeli. Faka'annahu lam yaqdhis saman, maka seolah-olah hanya si pembeli belum membayar harga. Ti tanyoe bayeue yum pulot, yum martabak, yum mi deungon péng hareuem, sama lagée ureuëng bloe mi, ureuëng bloe pulot, ureuëng bloe martabak ngon geumutang hana bayeue-bayeue. Ha. Mang lé bayeue rosa, nyang bayeue ata hareuem. Meudeungon zimah gobnyan gohlom teulepas. Nyang keu sagai masalah. Man droeneuh nak bloe mi mutang pun na haleue. Haleue, ma ka hana haleue droeneuh udeb dayah saat mutang bak kantin. Ha, mutang kueh bak kantin, mutang bu bak catering, kan haleue kan. Awak taijok ridha lé ureuëng jok nyan. Ha, cuma seulama hana neubayeue, hana glah lom zimah droeneuh. Meunan cit neumeubloe kueh, neubloe makanan ngon péng hareuem. Nyan watée neujok péng hareuem, sama lagée gohlom neujok. Ti sama lagée mantong utang hana teuleupah zimah. Jadi, han mubalek makanan nyan jeuet keu hareuem. Nyan sabab sering muncul pertanyaan lam masyarakat. Tameubloe makanan ngon péng hareuem, kiban makanan nyan peue kira makanan hareuem tamong lam tuboh tanyoe? Makanan teutap haleue bila ureuëng nyang jok an thaibin nafsi, cuma sama huköm lagée droeneuh bloe makanan neumutang hana bayeue-bayeue. Ha. Sabab barang tamutang nyan milék tam. Ladôm ureuëng kana barang mutang hana kira, nyoe ureuëng kira jakeuet le that palong. Le geuanggap nyan barang Cina. Ya kan? Ha, nyan barang Cina, ata Cina, gohlom tabayeue, bék takira. Watée na ureuëng cu, ka ata geuh nyan. Meunyoe seuréng geupeugah-peugah nyan barang Cina, peue takira jakeuet, ata toke Medan, ha, gohlom tabayeue. Ci jak cok jum dua boh. Eh, beungéh keuh? Nyoe beungéh tapeugah hai ata Cina Medan keu ata droen, peue beungéh? Ha, ata kafé tu kan. Ata kafé keuh, peue beungéh na. Nyan gampông kan? Ha, bék muskil lé tengok. Wala yahrumu ma akala wa in abra'a zimmatahu ma'al ilmi bi kauni saman haraman. Ha. Dan tidak haramlah apa yang dia makan dari makanan tadi, meskipun abra'a zimmatahu ma'al ilmi bi kauni saman haraman. Meskipun membayar, melepaskan akan tanggungan dan zimmahnya, beserta diketahui dengan keadaan saman itu haram. Ha. Jadi, watée saat tabayeue yum makanan, iteupeue lé ureuëng meukat bahwa nyan dari péng hareuem, teutap nyang ka tapajoh bunoe han jeuet keu hareuem, sabab ata asal haleue jih. Hai makanan haleue, pane jeuet keu hareuem. Oh, masalah tanyoe tabayeue ngon pu, ngon péng haleue, péng hareuem, berarti zimmah tanyoe han teulepas. Makiban surah keunoe yub, surah keunoe yub in abra'a kan teulepas gara-gara ibayeue ngon hareuem, ipeuleupah lé ureuëng peubloe. Nyan ipeuleupah lé ureuëng peubloe, nyan sama deungon lagée geukheun lé ureuëng catering atawa ureuëng meukat bak kantin, bubena utang bak wan hana peue neubayeue lé kan. Ka lôn peupre, nyan kheun diibra. Walaupun diibra lé ureuëng nyang peubloe akan zimmah ureuëng bloe, beserta iteupeue deungon keuadaan saman itu hareuem. Ikheun lé ureuëng meukat bak keudè, péng neujok ureuëng kuteupeue nyan péng hareuem. Na ureuëng sah bak lôn. Watée peugah na ukalon ureuëng nyan, nyan cit péng hareuem. Tapi hana peue-peue, hana payah nak bayeue lé laén nyang haleue, ka jeuet nyang hareuem nyan teuh. Ha. Lé nyang penting ôn mirah. Hareuem ada hana ngon haleue hana mutau, nyang penting na péng. Ha, nyan ipeuleupah zimmah lé ureuëng meukat kheun. Bahwa yujibu bara'ata zimmah wal hilli. Maka meunyoe ka ipeuleupah zimmah lé ureuëng meukat, itu yujibu menjadi faktor dikehendaki akan teuleupah zimmah dan haleue. Nyan sama lagée tanyoe tamutang, utang péng 1 juta, ikheun lé ureuëng po utang ka lôn peuleupah. Nyan kan sama jih kan? Bunoe kan sama keududukan, meuh na meu'oh. Bunoe keududukan jih sama lagée ureuëng geumeubloe sesuatu ngon cara geumutang. Bloe makanan, watée ijok makanan lé ureuëng po makanan deungon an thaibin nafsi, makanan nyan haleue. Tajok bayeue ngon péng hareuem, sama deungon zimmah tanyoe han teuleupah. Nyan han teuleupah nyan meunyoe gohlom dipeuleupah lé ureuëng po makanan. Ci sama lagée kasus ureuëng mutang. Tanyoe tabloe makanan ngon cara utang. Seulama utang nyan hana tabayeue, makanan nyan teutap haleue. Tapi zimmah tanyoe hana glah, kareuna gohlom tabayeue utang. Keucuali ka ikheun lé ureuëng po utang, hana payah neubayeue lé. Nyan sama surah kan? Ha, jadi ka diibra lé ureuëng po makanan. Ikheun lé ureuëng po makanan, hana payah bayeue lé, ka jeuet ngon ata hareuem uroe nyan jeuet keunan. Nyan meunyoe ka ipeuleupah lagée nyan, yujibu bara'ata zimmah wal hil. Ha, mengkehendaki akan teuleupah zimmah dan akan haleue. Haleue makanan nyan, sama lagée tamutang. Bayeue ngon ata hareuem sama keududukan, sama lagée mutang. Sebagaimana tabloe makanan ngon mutang, ha, makanan nyan haleue bila ijok an thaibin nafsi. Ha, tabloe ngon ata hareuem, makanan nyan haleue. Cuman, tanyoe lagée-lagée gohlom tabayeue yum mi. Yum makanan nyan sama lagée gohlom tabayeue. Sabab nyang tabayeue nyan ngon ata hareuem. Keucuali solusi jih, tacakoe ureuëng meukat, ha, nah alah iroe keu BO pih nyan pulot limong krek pih ka meuhabéh that ngon lôn, ha. Mangkai keu lé jih hana pulé ka jeuet ka beureh. Kali nyoe pi le laba bacut bak kantin, ha, jadi utang-utang roh na pulé. Nyan ka glah tanyoe nyan. Nyan akhirat-akhirat ka glah dah. Wallahu a'lam. Ha, wallahu a'lam, haba Imam Ghazali. Ha, keu wallahu a'lam kitab. Masalah nyang keupeuet, zakaral Imam Suyuti rahimahullah, geuseubut lé Imam Suyuti, semoga Allah merahmati beliau, dalam kitab Asybah wan Nadhair. Asybah wan Nadhair kitab membahas tentang qawaidul fikih. Annahu law ammal haram qutran, jikalau meratailah haram akan saboh daerah, saboh kota. Qutran nyan saboh daerah, saboh nahiyah, atau saboh kota, ka meuratai haram, ka umum bala keu lam basa inoe, basa kitab kheun umum bala. Jadi ka meuratai, rab rata rumoh na nyang hareuem. Bihaitsu la yujad fihil halal illa nadiran. Dengan sekira-kira tidak diperdapatkan dalamnya kota tersebut akan yang halal kecuali jarang sekali, ka dit that ata haleue. Ka lagèe tamita permata, keudéh tamita barang nyang haleue, rata-rata hareuem. Penyebab hareuem macam-macam dum. Geumukat makanan haleue, tapi proses jih hareuem. Muphom kan dalam beurah maksud jih? Maksud muka bakwan, kadang deupông dah geucu. Muka. Jadi kan kibarat makanan haleue, makanan hareuem ka meratai meunan. Hareuem macam-macam, na hareuem tingkatan nyang brat, na hareuem bacut. Abée-abée hareuem. Fa innahu yajuz isti'mal ma yuhtaj ilaih wa la yuqsar 'ala darurah. Maka sesungguhnya pekerjaan boleh menggunakan, memakai barang yang dibutuhkan kepadanya barang dan tidak usah disimpan di atas kadar darurat saja. Memang dalam fikih na kaidah ad-daruratu tubihul mahdurat. Ma ubiha li daruratin tuqaddaru biqadariha. Sesuatu yang dibolehkan karena darurat, ha, tuqaddaru, geuukur, geutentukan biqadariha, dengan kadar darurat. Itu lagèe geubolehkan pajoh bui karena hana makanan laén, tanyoe karab teusut nyawöng. Ét kadar bèk teusut nyawöng dum na. Sikrek, sikrek haleue pajoh. Hanjeuet peugöt babi panggang. Ha, peugöt babi guling. Ha. Karena nyoe ka darurat, ka haleue pajoh bui lam agama. Peugöt ju, sie ju bui, tagun ju kuah aceh rayeuk, kuah beulangong. Nyan hanjeuet. Haleue pajoh makanan nyang karena darurat, nyan tuqaddaru biqadariha, ubé ukuran darurat. Ata idéh geubolehkan pajoh makanan hareuem karena saddur ramki. Saddur ramki nyan untuk tadho, tatôb roh bèk teubiet. Tanyoe rab-rab maté tu. Hana pat lé meunurot peugah lé medis nyang sang meudua jeuem teut meuhana leupah makanan bacut, nyang hana lé juga innalillah kheun. Nyan jeuet pajoh kadar untuk saddur ramki kheun na. Hanjeuet pajoh poh-poh roh, darbun-darbun nafsi. Nyan meunyoe bak darurat, tapi inoe, ha, meunyoe inoe karena nyoe keubutuhan, nah, geupeugah lé Imam jeuet kadar hajat. Nyan dooh beda hajat ngon darurat. Meunyoe hajat, tanyoe, perkara yang dibutuhkan oleh manusia, seandainya tidak diambil atau tidak dipakai, maka manusia tersebut berada dalam kondisi tidak nyaman, tapi tidak sampai binasa atau mati. Muphom? Meuseu iron malam nijép ie, dudum na le biasa. Boh gayong kan? Boh gayong ju, gayong binoe. Nyan ie saboh gayong nyan hajat kheun, kon darurat. Nyang darurat teuh untuk peuleupah dan pajoh makanan, nyan nyang darurat. Dan pajoh makanan, meukumat lam rukung, peulai tulak ngon ie. Nyan saboh glah ubeut ka sép ie, keupeue saboh gayong. Saboh gayong hajat. Meunyoe hana ie saboh gayong, meuri sang-sang tho rukung teuh. Tho rukung kalau untuk tingkat darurat. Meunyoe hana ie meusaboh glah ubeut ngon tatulak makanan, ha, nyan bisa hanjeuet tapeuleueh nafah, meukumat lam takue nyoe. Ha, nyan berarti darurat, beda darurat ngon hajat. Nyoe hajat keubutuhan tanyoe manusia, tapi hana trok bak tingkat halaka. Meunyoe darurat, laulahu lahalaka deh. Meunyoe hana, lahalaka. Maté. Nyan kheun darurat. Ka keubutuhan manusia nyoe na itamong lam kategori darurat, na itamong lam kategori hajat, na itamong lam kategori peue, zinat kheun. Zinat nyan untuk meuhias. Lagèe tanyoe meuseu pasang gorden lam rumoh, ha. Nyan untuk zinah kheun. Hai meunyoe hajat. Meunyoe hajat, mita ka karton, tipèk ju bèk deuh luwa meunan. Nyan hajat kheun. Meunyoe trok tingkat tapasang gorden, hai keu lagak mangat mata takalon. Ka itamong lam kategori zina. Ha. Zina, zina na lam kitab Fawaid Janiyah na limong boh geubagi nan. Darurat, hajat, zina, ulôn roh. Puna dua boh teut. Lhèe boh sagai teuingat. Fadlah saboh teut. Fadlah ka trok tingkat meuwah-mewah. Geutanyoe peureulèe moto saboh, limong boh sidroe teut. Ha. Ureueng inong saboh ka sép, pi beuna mampeuek boh sama lagèe gob. Ha, nyan meuhai teuo saat. Ha, nyan teumasok ka berlebihan, ka berlebihan agak lam agama. Na, ndak limong boh bagi jeuet kalon sigoe teut lam kitab Qawaid Fikih nyan. Na geupeugöt beda nan tabet jih, pat beda hajat, darurat. Ha. Ka kembali ke persoalan inoe, jikalau meuratai hareuem lam saboh kota, hana teudapat lé nyang haleue keucuali lam keuadaan Nadir, jarang. Nyan boleh menggunakan barang yang dibutuhkan kepadanya dan tidak mesti disimpan di atas kadar darurat. Nyan kheun Imam Suyuti bunoe. Qalal Imam, berkatalah Imam, Imam Haramain maksudnya, wala yurtaqa ila tabasut. Memang tidak mesti disimpan ateueh kadar darurat, tapi ada satu lagi kheun Imam Haramain, la yurtaqa, tidak boleh ditingkatkan, naik ila tabasut, kepada berlebih-lebihan. Tabasut nyan hampar, berhampar atau berlebih-lebihan, bermewah-mewahan. Wa aklil malad, dan tidak boleh ditingkatkan kepada makan yang lazat-lazat. Meunyoe lam kota ka le ata hareuem, nyan bloe beulanja kadar hajat. Bék bloe kadar darurat, ndoh bloe kadar darurat ngon bloe kadar hajat. Meunyoe bloe kadar hajat, nyan bloe bu saboh bungkôh, na bloe bu tamah lam saboh teut, nyan kadar hajat. Tapi nyoe bloe bu ukuran ubé bungkôh mi caluek, nyan kadar darurat. Meunan nyoe tapeugah beda lah. Na bloe bu bungkôh biasa dan na bu tamah lom keu panggang meudua krek, nyan hajat. Ha, meunyoe berlebihan kiban, meunyoe berlebihan, nyan ukuran beuna meulhèe atau peuet macam menu. Ha. Kon bu ngon ingkeut lé, bu ingkeut pih na, sie ték pih na, sie kaméng pih na, nyan sie ték na dua macam, na masak mirah, na masak putéh, nyan mandum tabloe, nyan ka di luar, ka tabasut kheun. Tabasut nyan bermewah-mewah, berlebih-lebihan. Aklil malad, untuk tapajoh ata-ata nyang lazat. Nyan meunyoe ka umum meratai hareuem, nyan hana geubolehkan lé meningkat kepada tabasut dan makan nyang lazat-lazat. Berarti geuyue bak teungoh mantong. Kon ét kadar darurat that dan kon beutrok bak tingkat tabasut. Bak teungoh ét ubena keubutuhan. Muphom kan? Bal yuktasar ala kadril hajat, tetapi disimpan di ateueh kadar kebutuhan. Kheun Ibnu Abdissalam, wa fardul masalah, bermula teukeudi masalah, ay yatawaqqa ma'rifata sahibil mal fil mustaqbal. Nyoe maksud jih haba Ibnu Abdissalam nyoe kon bak masalah jual beuli ateueh, nyoe bak masalah meurumpok barang bak reu'uh. Sabab geukutip ibarat dari kitab laén hana geupeugah punca jih. Kadang-kadang payah tapahami meunurot karinah. Meunurot karinah haba nyoe barang temuan, barang luqatah. Kheun Ibnu Abdissalam, bermula takdir masalah bahwa diharap oleh seseorang akan mengenal pemilik harta fil mustaqbal, pada masa hadapan. Tanyoe tamiliki barang nyang tarumpok bak jalan, na taharab untuk taturi meurumpok ngon po barang nyan eunteuk saboh saát, nyan ideh kon jeuet geupeugah tacok geupeulara saman kheun lam kitab fikih na. Ha, makna peulara saman, di tanyoe tajanji bak pribadi droe teuh nyang meurumpok ngon po singoh lom bayeue hareuga jih. Ha. Amma indal ya'si fal mal hina idzin lil masalih. Lianna min jumlati amwali baitil mal ma juhila malikuh. Nyan meunyoe na taharab meurumpok ngon po. Adapun ketika putus asa, han mungken lé untuk meurumpok ngon po, maka harta ketika itu untuk masaleh. Karena termasuk dalam jumlah harta baitil mal, itu barang yang dijahilkan pemiliknya. Lagée harta nyang keudapatan watée dikumpulkan jenazah korban tsunami, kan nah. Ha, nyan hanjeuet keu ureuëng nyang beuet jenazah nyan, nyan harta Baitul Mal. Dikelola lé pemerintah, eunteuk geujok keu masaleh dan keu fakir miskin cit. Beda jih, nyang jeuet tamiliki lé geutanyoe, barang temuan nyan, óh lheueh tatakrif hana po, nyan meunyoe na taharab keu meurumpok po eunteuk ukeue saboh saát. Ma meunyoe cit phon-phon kon ka jeulaih hana meusoe lé po. Jika peugah lé ureuëng gampông nyan, nyan barang moto Honda nyan hana lé nyan, man saboh keuluwarga ka meuninggai. Dan keuluwarga di gampông pih ka abéh meuninggai, hana soe cok lé nyan. Nyan meunyoe ka hana meusoe-soe lé peumilék lagée nyan, ka rhot keu Baitul Mal phon kon laju. Laju tacok tanyoe. Nyoe ka tuléh masalah laén bacut keunoe, dan hana that menyangkut ngon masalah ateueh nyan. Tambihun, ini peringatan, zakara Sayyidina Imam Ahmad bin Zain Al-Habsyi, disebut oleh junjungan kami Al-Imam Ahmad bin Zain Al-Habsyi, semoga Allah memberi manfaat dengan beliau, annahu mata aradal insan at-tawarru' min mali muslim tawahama aw dhanna fihil haram aw syubhat, wa tarattaba ala dzalika idza'ul lahu wa su'udz dzan fihi, wa huma haramun, wa tawarru'uhu innama huwa sunnatun, falyatanabbah lahu. Ha. Bunoe sang-sang watée geupeurintah lam agama tanyoe harôh beusikap wara, sang-sang mengabaikan, mengabaikan tersinggung hati ureuëng laén. Yang penting tanyoe dengan sikap ego, lôn harus bersifat war'a. Oh, tersinggung gob hana mau tahu. Padahal hana, lam agama tidak menutup mata. Lam agama tetap geuyue jaga bék tersinggung ureuëng laén. Bék sampai watée ijok seudeukah lé gob, ijok hadiah, tatanyong, nyoe pane hareuem boh hana. Ha, bék sampai lôn hana war'a, nyoe ban lheueh kubeuet masalah war'a sabab. Ha, soe nyang jok hadiah nyoe dah, tatanyong lé. Leumbut ureuëng tersinggung, meuhantum tapulang nyoe, bék le that peutanyong. Ha, na hareuem, na hareuem, na hareuem, na hareuem, tapulang nyoe. Nyang tersinggung laén, ha, nyoe tersinggung gob, han geubi cit lam agama. Nyoe pat geujok saboh peunutôh kheun. Sebut lé Sayyidina Imam Ahmad bin Zain Al-Habsyi, sungguhnya pekerjaan kapan-kapan dikehendaki oleh seseorang akan tawarra', berbuat war'a atau bersikap war'a, daripada harta seseorang yang muslim, tawahama, yang berprasangka ianya seseorang, au dhanna, atau menduga padanya harta tersebut haram dan syubhat. Ha. Itu na taduga bahwa harta sidroe ureuëng muslim haram ataupun syubhat. Kiban cara bersikap war'a bak harta tersebut. Wa tarattaba ala dzalika idza'un lahu, dan bisa menyebabkan, terbina atau menyebabkan di ateueh demikian oleh menyakiti baginya si muslim dan berburuk sangka padanya muslim, padahal kedua-duanya haram. Ha. Kiban cara tasikapi, nyoe geupeurunoe cara menyikapi. Ketika tanyoe udeb dalam komunitas atau masyarakat yang banyak harta haram, bagaimana cara menyikapi mereka? Peue tatôb droe teuh, takaluet laju bék teubiet-teubiet lé. Ha, sedangkan tanyoe makhluk sosial, dalam sehari-hari pasti na bertemu, berinteraksi, ha, pasti na jok meujok, saling membantu, ha, ipeutaba ie, ha, macam-macam lah. Seudeukah na ikunjong tanyoe watée uroe raya, ka imé seudeukah, imé nyoe, imé jéh. Nyan pasti na teujadi, kiban cara tasikapi nyan. Sementara tanyoe udeb lam kondisi uroe nyoe nyang ka merajalela harta hareuem. Sedangkan di saboh sisi nyang laén, war'a peureulée. Nyoe tatanyong beujeulaih, lagée crah meunan beukah, jeuet keu teusinggung gob. Soe nyang trok ureuëng tatanyong ju, haleue hareuem, haleue hareuem, haleue hareuem. Ha. Ada tatuléh bak pintoe rumoh, barang haram dilarang masuk. Ha. Larang membawa yang haram-haram. Nyang enteuk ka sang-sang sok suci tanyoe, ka meunan. Ha. Kiban cara tasikapi tanyoe. Ha. Dan meunyoe teukeudi ta bersikap war'a, pih jeuet keu menyakiti gob, brok zan lom. Padahai ata nyan hareuem. Ha. Tatanyong pasti seuôt lé ureuëng nyan, that brok zan keu lôn kheun. Mentang-mentang droe keuh hana kuat beuet, sang ka hareuem mandum kheun. Ha. Sang ureuëng beuet ka haleue mandum. Keunan jih hareuem ureuëng beuet, kok brok zan agoe kheun. Ha. Nyang kon teusinggung gob, nyang kiban cara tasikapi. Ha, geupeurunoe nyoe. Wa tawarru'uhu, sementara itu bersikap war'a innama huwa sunnat, hukum jih sunat. Sabab war'a kan menghindar daripada yang syubhat. Ata nyang hana pasti, nyang menghindar daripada ata nyang pasti kan sunat kan. Wajib. Menghindar daripada perkara yang hana jelas, yang mantong hanya dugaan-dugaan dan prasangka bunoe, nyan hukum jih sunat war'a, bersikap war'a. Falyatanabbah, maka hendak berhati-hati ya seorang baginya. Nyan bék barang gaho kheun. Bék di satu segi tanyoe demi untuk taamal sunat terjadi hareuem. Lanjut. Le ureuëng nyang demi untuk geuamal sunat, gobnyan ka terjerumus dalam perbuatan haram. Nyang peureulée buet sunat, tapi ka hareuem. Ha, lagée ureuëng inong jak bak ikot acara-acara zikir, kadang hana idin suami geupaksa jak. Na acara zikir di Bireuen, na arisan di Bireuen di Banda Aceh. Jadi suami hana idin geupaksa jak ikot acara majlis zikir sunat. Ha, taat keu lakoe wajib. Ha, melanggar ngon lakoe hareuem. Jadi demi untuk mengajar ata sunat terjadi perbuatan haram. Nyan hendak berhati-hati ia. Wa mata dhannal hurmah awi syubhat fi malin muslim, faladzi yanbaghi ay yujanibah wa la yu'amilah. Kapan-kapan menduga ianya seseorang akan haram ataupun syubhat pada harta seorang muslim, maka yang sepatutnya bahwa menjauhi dan jangan berinteraksi akannya. Nyoe na dugaan tanyoe harta gobnyan hareuem, bék tatanyong. Jeuet keu menyakiti gobnyan, tapi tahindari sedapat mungkin. Tausahakan nyoe tabloe ureuëng apu bék inan. Palaén, meusti tanyong hana teumubloe bak keudè kamoe. Padahai kamoe ureuëng gampông. Ha, kon keubeutulan noe jipeugah bulan na. Kon na cara jih teumulet keu untuk kebaikan, ka hana larang lé agama. Keubeutulan na keudè ureueng dayah idéh, keudè na awai na lôn bi modal keu gobnyan, maka na mungken hana cocok barang inan. Kami ribu alasan untuk menghindari bèk sampai tersinggung. Wa ma'a dzalika la yusi'udz dzan bihi, dan beserta demikian tidak boleh memperburuk akan sangkaan dengannya si muslim meunoe dengan mengiktikad keadaan hartanya itu haram ataupun syubhat. Di satu sisi, geutanyoe nyang ka taduga harta ureueng Islam nyan na hareuem atawa syubhat, geuyue peujiôh. Di sisi nyang laén, tanyoe han geubi brok zan lam agama, tajak zan bahwa harta gob hareuem atawa syubhat. Nyoe dilematis kheun, dilema tanyoe, lagèe boh simalakama. Dilema, kiban dilema? Watèe tabeuet bak wara'a, geuyue peujiôh harta syubhat. Ilôn na dugaan harta gobnyan na syubhat, malah kon syubhat, na hareuem. Tapi tatabeuet lam kitab tasawuf, tabeuet bab laén, tanyoe han geubi brok zan keu manusia. Malah geupeugah lam hadis, "Khaslatani laisa fauqahuma syai'un minal khair." Dua perkara yang tidak ada di atas keduanya kebaikan dan tidak ada melebihi keduanya kebaikan yang lain. Pertama, husnudzan billah, yang kedua, husnudzan bi ibadillah. Jroh zan kepada Allah, jroh zan kepada hamba Allah. Nyan khaslatani, dua perkara yang laisa fauqahuma syai'un minal khair. Hana kebaikan yang melebihi kedua perkara tersebut. Muphom kan surah dilema? Di satu sisi, tanyoe geuyue perbaik sangka keu manusia. Malah nyan geuanggap nyan saboh kebaikan yang luar biasa, kebaikan yang paling top, berbaik sangka kepada Allah, berbaik sangka kepada manusia. Di sisi yang lain, nyoe tanyoe na taduga, na prasangka bahwa harta sidroe muslim nyan harta hareuem ataupun syubhat, geuyue jauhi. Ha, nyan dilema inoe. Ketika tajauhi, berarti tanyoe ka berburuk sangka keu ureueng laén. Ketika hana tajauhi, berarti tanyoe hana bersikap wara'a. Nyan ho tadong teuka lagèe nyan. Lôn jaweueb kan? Wa yatruku at-tajassus mazmum. Dan meninggalkan ia akan tajassus. Tajassus nyan peugöt droe keu jasus. Meumata-matai. Jak lom lé. Asai ka geuteubiet gobnyan nak beulanja, tajak taseutôt ngon ekor likot. Tatanyong bak ngon nah. Jikalon siat. Moto, plat jih BL sekian-sekian, hôi jak. Hôi wét nah. Periksa, saboh nyan periksa. Periksa, tadeungoe na keudè geubireuen, tatanyong bak ureueng sampéng keudè nyan. Na kalon-kalon kiban peue atra meukat lam keudè nyan, teumalam peubuet ini itu. Habéh taperiksa ata gob nyan tajassus kheun. Geubuet intel teuh. Jadi meumata-matai nyang geularang lam agama, la tajassasu deh, han geubi tajassus. Nyang mazmum, nyang tercela. Wa idza balaghaka, ha, jadi solusi jih kiban? Solusi jih bunoe, geutanyoe saboh segi geuyue peujiôh, tapi di segi laén han geubi berburuk sangka. Cara jih nyang kheueh, bèk that seuréng tamuamalat ngon ureueng nyan, dan bèk berburuk sangka pih. Tapeurbagus zan tanyoe, tapeurbagus zan bahwa harta gobnyan haleue, cuman geutanyoe meunyoe na hal-hal nyang peureulèe taneuk meubloe, tausahakan tabloe bak teumpat laén. Tapi bèk watèe tabloe bak teumpat laén karena dasar keuyakinan bak gobnyan hareuem. Ha. Nyoe keuh juna penjelasan. Wa idza balaghaka an ahadin anna malahu haramun. Apabila sampai berita akan engkau dari seseorang bahwa sungguh hartanya si muslim tadi itu harta haram, dipeugah lé ngon, na SMS lé ngon teuh. SMS lé ngon Malaysia nyan, si pulan nyang ka woe gampông nyan, nyoe inoe Malaya buet jih meunoe-meunoe, meunoe-meunoe hana jeulaih kheun. Nyoe kupeugah bak droeneuh. Ka meunan tapeugah kan? Sayang ku droeneuh, macam lah cara bak peugah tu. Ka trok berita. Nyan trok bak berita bak tanyoe kiban cara geutanyoe supaya bèk brok zan kepada ureueng Islam nyang laén. Fala yajuz laka tasdiqun naqil ilaika. Maka tidak boleh bagi kamu membenarkan akan orang yang menyampaikan berita kepada engkau. An-naqil, ureueng nyang nakal berita geutanyoe bèk tatasdek. Taalih haba gobnyan ho laén. Atawa meuka geupeugah aju-aju hana geuim, nyan keuh tapeuleueh HP. Geupeugah hana gèt sinyal teuh. Ha, hana gèt sinyal, ka padum uroe memang lawét lockdown nyoe sinyal-sinyal lockdown. Ha. Hana hai tadeungoe peue atra geupeugah teuma. Ataupun ka tadeungoe tapi bèk tatasdek dalam hati. Wa isa'atud dzan bihi biqaulil qail. Tidak boleh baginya membenarkan orang yang menyampaikan berita kepada engkau dan berburuk sangka dengannya si muslim dengan dasar ucapan ureueng nyang sampaikan berita bunoe. Masa ngon beurita, sidroe ureuëng peugah beurita langsung tanyoe berburuk sangka kepada si muslim bunoe. Karena demikian itu termasuk lam kategori namimah atau mengadu domba. Id qad hasala bihil ifsad wa su'udzan. Kadang-kadang sungguh hasil dengan sebab itu oleh kerusakan dan berburuk sangka. Karena ngon sebab disampaikan berita lé ureuëng, lé geutanyoe tatasdek, tabenarkan, taiyakan, akan tercipta kerusakan dan berburuk sangka kepada ureuëng Islam yang lain. Wa aidzan fatakdzibuka lin naqil min su'idzan bil muslim alladzi nahakallahu azza wa jal anhu. Dan pula, maka takdzibuka, takdzib, makna takdzib lawan daripada tasdik. Takdzib, menganggap bohong oleh kamu bagi si naqil, pembawa berita, itu termasuk daripada berburuk zan dengan muslim yang geularang lé Allah. Jadi serba salah ni. Ipeugah beurita lé sidroe ureuëng bak tanyoe, nyan meunyoe tatasdek peue nyang jih peugah, berarti brok zan keu ureuëng muslim nyang ipeugah beurita lé jih. Meunyoe tapeusulet jih han tapatéh, ka brok zan keu jih, ha. Fajtanibhu, ha. Maka jauhi olehmu akannya. Kiban cit nyoe, antara dua, bék tapeunyoe that, bék tapeukon that. Tamita alasan laén. Mita alasan laén nyang untuk menghindari tanyoe bék brok sangka keu ureuëng muslim bunoe dan bék brok sangka keu ureuëng nyang telepon tanyoe. Mandua bék brok sangka. Wa'dzur an-naqil ilaika walau bikaunihi jahilan anna naqla hadzal kalam muharramun wa anta alimun bihurmatih. Dan beralasanlah engkau akan orang yang membawa berita kepada engkau, walau dengan keadaannya si pembawa berita itu jahil, orang bodoh. Akan peue beralasan bahwa sungguh nakal ini kalam itu diharamkan. Wa anta alimun bihurmatih. Padahal engkau itu mengetahui dengan haramnya. Tapeugah bak ureuëng nyang peugah beurita bak tanyoe nyang telepon bunoe. Ha. Walaupun gobnyan ureuëng jahé, hana geuteupeue. Tapeugah, nyoe, taba-ba beurita lagée nyoe hanjeuet, geularang lé agama. Droe kon teupeue hareuem. Ha, nyoe antara kon keu ureuëng nyan geutanyoe. Padahal kamu itu mengetahui dengan haramnya. Tanyoe nyang tukang teurimong beurita tateupeue hareuem. Tapeugah bak ureuëng nyan, nyoe halal, halal lam agama, geularang jak ba-ba haba. Droe nak peugah kan teupeue droe, teupeue droe mantong, seb droe, keupeue nak peugah bak lôn kan. Ha, peue faedah neupeugah bak lôn? Peue na manfaat lé neupeugah bak lôn? Ha. Tapeugah lagée nyan. Maka watée lagée nyan, fama baqiya illa an tarji'a ila nafsika bil laum. Tidak kekal kecuali bahwa engkau kembalikan kepada diri kamu dengan mencela, bikabuliha, dengan menerimanya diri kamu dan mentasdiknya diri kamu. Jadi, tacela droe keudroe, bék cela ureuëng nyang ipeugah beurita, bék tacela ureuëng peugah beurita. Thon tacela droe teuh. Takheun bak nafsu, keupeue ka deungoe, keupeue ka patéh, ha, keupeue ka peubeutôi. Takheun bak ureuëng nyang peugah haba bak tanyoe nyang telepon, "Amphon na manfaat lé nak peugah bak lôn." Bék brok zan keu ureuëng nyan dan bék brok zan keu ureuëng jih. Mandua bék brok zan. Keu muslim bék brok zan, keu si nakil bék brok zan. Ha. Soe jih tacela? Cela droe teuh. Nyang geuyue lé agama kan. Cela droe teuh, keupeue ka deungoe takheun bak nafsu. Keupeue ka patéh. Ha, bak ureuëng bunoe tapeugah, peue manfaat malée neupeugah. Na mantong. Bék takheun uman that sulet keudroe nyoe, that raya haba, bék takheun meunan ka brok zan keu gob. Tapeugah mantong peue manfaat lé neujak peugah. Nyan peugah-peugah keu gob hanjeuet. Kan teupeue seb droe mantong, keupeue nak peugah bak lôn, hana. Kan tacela droe keudroe teuh, hai nafsu keupeue ka deungoe, keupeue ka patéh. Ha. Ka. Bisyarri fil muslim. Peue bunoe? Dengan sebab iteurimong lé nafsu dan dibenarkan lé nafsu bisyarri, dengan keburukan pada ureuëng Islam. Ha, di meunyoe nafsu tanyoe ipatéh atau ipeugah brok keu ureuëng Islam, ha, nyan tacela nafsu droe teuh. Wa'rif bidzalika kasasata nafsik, dan kenal olehmu dengan sebab demikian menerima berita bunoe akan kerendahan nafsu kamu, dan bahwasungguhnya nafsu itu belum suci. Nyoe ka geuperiwang teuh droe teuh, nyan ban cara lam agama nyoe. Jadi haba gob bék tadeungoe, keu ureuëng peugah nyan pih bék takheun sapeue, bék tapeubrok, bék tahina, ureuëng nyang gobnyan peugah brok pih bék tapatéh laju lé geutanyoe, tapi tacela nafsu droe teuh, hai nafsu pakon mudah that ka patéh haba-haba ureuëng peugah. Ha, alian tateupeue lom tasadari lé geutanyoe bahwa nafsu tanyoe mantong rendah that dan gohlom suci, mantong kuto that, gampang that ipatéh haba-haba nyang hana gét. Walau tahurat lama kabilat, lama kabilat syarra, lama kabilti syarra. Lau tahurat, jikalau nafsu telah bersih dan suci, sungguh tidak engkau terima akan keburukan. Atau lama kabilat syarra cit. Nyang baréh nyang jitaman. Lama kabilat syarra, sungguh tidak menerima ianya nafsu akan keburukan. Walam ya'lak, dan tidak akan mencaci maki, biha, dengannya keburukan meunoe. Wala yusaddiq insan bi syarrin fi muslim illa wa dzaka syarru maujudun fihi. Ya, nyoe rumus jih kan. Dan tidak mempercayai, membenarkan oleh seseorang dengan keburukan yang ada pada muslim yang lain, kecuali demikian keburukan itu ada pada dirinya. Biasa nyang patéh-patéh, patéh peugah na brok bak gob, nyan na brok nyan bak droe. Maka lam kitab Ta'lim-Ta'lim kan gimana, man sa'a fi'luhu sa'at zununuhu. Ureuëng nyang brok buet biasa brok zan. Ureuëng nyang geupatéh keuburukan na bak gob, nyan kareuna na keuburukan nyan bak droe. Jadi tapeugah gob geuteu'oh, kareuna ka peungalaman keunan. Ha, tapeugah bayang meunoe-meunoe mantong bahasa lé gob, ka muphom laju, ka muphom that. Nyan kareuna memang na bak droe ka jibagah muphom tapeugah keu gob. Ha. La yusaddiq insan bi syarrin fi muslim illa wa dzaka syarru maujudun fihi. Walaula wujuduhu fihi lam yusaddiq bihi fi ghairi. Kalau tidak ada wujudnya keburukan itu pada dirinya si muslim, si insan, niscaya tidak membenarkan ia dengan keburukan pada lainnya si insan. Wa mata raja'a ala nafsi bil laum wa bara'an naqil wal manqul an minasyarr salima bidzalika minad darar. Ha, meupeuleueh seulamat uroe akhirat nyang kunci jih. Kapan-kapan dikembali lé si seorang, seseorang meunoe di ateueh nafsu, di ateueh dirinya dengan celaan. Bék tacela ureuëng peugah, bék tacela ureuëng nyang dipeugah berita teuntang ureuëng nyan. Icela droe keudroe. Wa bara'a, dan melepaskan, tapeubebas, makna bara'a, taanggap terbebas dari peue nyang disampaikan nyan. Melepaskan akan si naqil pembawa berita dan melepaskan si manqul an. Manqul an ureuëng nyang dicerita lam cerita nyan daripada keburukan. Insya selamat seseorang dengan sebab demikian daripada kemudaratan. Nah, ini tengah hana bahaya, tengah hana bahaya dunia, hana bahaya akhirat. Jadi ureuëng nyang peugah pih hana takheun meurangkapeue, hana tateunak. Ureuëng nyang peugah berita teuntang ureuëng nyan pih hana tayakini berita nyoe lagée nyan. Soe di tacela, tacela droe keudroe, keupeue kajak deungoe, keupeue kajak patéh. Berarti meunyoe ka patéh droe, ka hana beureh lom, mantong kuto, gohlom suci. Ha. Intaha min Qurratil Ain, habéh kutipan daripada kitab Qurratul Ain. Qaidatun fi makna syak. Ha, ini satu kaidah pada makna syak. Sebab dalam hadis kena geusebut syak deh, yaitu da' ma yaribuk ila ma la yaribuk. Ha, meunyoe teukeudi ragu, geuyue tinggai, geuyue jak bak ata nyang hana ragu. Nyan makna ragu inan kiban. Ragu nyang kiban nyang maksud inan. Bak ragu umum that makna jih. Takalon penjelasan dikeue. Anil Hasan bin Ali, riwayat pada Hasan bin Ali, semoga Allah meridai keduanya, Hasan dan Ali, di cucu Nabi. Qala, berkata Sayyidina Hasan, "Hafidtu min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, da' ma yaribuka ila ma la yaribuk." Aku menghafal daripada Rasulullah akan satu ucapan beliau, "Tinggal olehmu akan barang yang meragukan akan kamu kepada barang yang tidak meragukan akan kamu." Ata nyang ragu-ragu geutinggai lé Nabi. Maksud daripada hadis, "Utruk ma tasyukku fihi ila ma la tasyukku fihi." Tinggal barang yang kamu ragu padanya kepada barang yang tidak kamu ragu padanya. Ragu-ragu mundur keunoe. Ragu-ragu, geumundur han geubi lanjut. Nyan peureulée buet penjelasan, sabab enteuk meunoe, ukeue na kata-kata lam istafti qalbak, tanya pada hatimu. Na hadis nyang laén, "Ittaqu firasatal mu'min," takut olehmu akan firasat orang beriman. Nyan mandum-mandum oleh para ulama geujelaskan, nyang geutakot firasat nyan firasat ureuëng saleh, firasat ureuëng nyang taat. Nyang geuyue tanyong bak até, até ureuëng saleh, até ureuëng taat, kon até ureuëng maksiat. Watée na huköm sesuatu nyang ragu, geutanyong bak até droe kiban. Nyan até teupo wan. Hanjeuet até ureuëng maksiat. Até ureuëng maksiat cenderung kepada nyang haram. Ha, di istafti qalbak haba Nabi nyan kiban maksud. Ha, nyan syak nyang maksud lé Nabi dalam hadis, nyang yue tinggai syak nyan, nyan kiban maksud. Nyan geupeureulée beugöt penjelasan. Kheun Sayyidina Abdullah Al-Haddad, semoga Allah meridainya, "Inna syak ma lahu sababun au qarinatun wa huwa syubha." Sesungguhnya syak yang dimaksud lé Nabi itu sesuatu yang ada sebab, alasan ataupun karinah, na dalil, na dugaan jih, yaitu syubhat. Syok nyan na penyebab syok. Na penyebab atau na karinah. Man syok nyang na sebab dan na karinah nyang keu syubhat. Ya kan, dan makna syubhat kan hana jeulaih hareuem, hana jeulaih haleue. Pakon hana jeulaih hareuem, hana jeulaih haleue? Karena na faktor-faktor tertentu sehingga hana jeulaih hareuem dan haleue. Jadi lagèe ijok harta hadiah lé gob, nyan neupeugah cit nyan syubhat harta nyan. Pakon syubhat? Na sebab, peue sebab? Karena harta nyan paleng le harta hareuem. Bisa jadi nyang geujok keu lôn nyan harta hareuem, bisa jadi kon, sabab harta haleue pih na. Nyan keuh nyang makna na sebab. Sesuatu nyang ragu tanyoe nyang na sebab untuk peuragu, nyan keuh nyang kheun syubhat. Berarti syak nyang maksud inoe sesuatu nyang na sebab atau na karinah sehingga syok tanyoe, yaitu dianya itu syubhat. Dan tidak sepatutnya, kata Imam Haddad, an tuqaddim alaihi hatta yattadhih, bahwa engkau datangi, an tuqaddim, iqdam. Tuqaddim mendahulukan, ya, iqdam mendatangi, maju. Tidak sepatutnya bahwa engkau mendatangi di atasnya sesuatu yang syak, hatta yattadhih, sehingga jelas ia, beujeulaih lé baru jeuet tadatangi. Illam yakun an sabab au karinah, fahuwa waswas wa khawatir, la amala alaiha. Jika tidak ada ianya syak, dasar faktor ataupun karinah, dalil, maka dianya itu namanya waswas ataupun lintasan até, tidak diamalkan di ateuhnya. Jadi beda. Nyoe ragu hana dalil, nyoe kheun wih-wih. Kena harta gob jok, ragu neuteurimong. Titanyong lé ureueng, "Pakon ragu lé?" "Ho meunan dukon." "Ha, pakon ragu?" "Hai meugah-meugah gobnyan nyan na buet hareuem." Ha, nyan kheun syubhat. "Pakon ragu neuh?" "Ho meunan dukon, meuriah na mangat até." Nyan lintasan até kheun, waswas ataupun khawatir. Nyan la amala alaiha. Nyan hana geuamai, nyang barô geuamai meunyoe syubhat. Sabab meunyoe waswas dan khawatir nyoe han leupah tajaga. Kheun Syekh Abu Hamid Al-Asfiraini, "Asy-syak ala salasati adrub." Ragu-ragu itu na tiga macam. Pertama, syakkun tara'a ala aslin haram. Ragu yang muncul di atas asal yang haram. Saboh benda asai jih hareuem, lagèe sie kaméng. Sie kaméng meunyoe hana disie ngon jalan seumeulih lagèe syariat, hareuem. Ragu di taeu sie kaméng nyan peue hareuem peue haleue, sementara jih asal jih haram. Nyan kheun syok nyang muncul ateueh asal nyang haram. Dan syok nyang muncul ateueh asal nyang mubah. Lagèe contoh baroe, lagèe makanan atau peue lom, peurumoh. Peurumoh ka mubah ka lheueh tameukawen. Mandua ragu peue na jatoh taleuek peue hana, nyan kheun syok nyang muncul ateueh asal mubah. Wa syakkun la yu'raf aslu, dan ragu-ragu yang tidak diketahuikan akan asalnya. Ragu nyang hana jeulaih asal, peue asal jih haram atau asal jih mubah. Nyan keuh syok nyang khawatir bunoe ataupun lintasan até. Maka beumula nyang pertama, kategori syok nyang muncul di ateueh asal haram. Umpama bahwa mendapati oleh seseorang akan kambing fi baladin fiha muslimun wa majus, dalam satu negeri yang dalam negeri tersebut ada orang Islam dan Majusi. Maka tidak halal ianya kambing tersebut, sehingga diyakini bahwa sungguh kambing tersebut hasil sembelihan orang Islam. Karena asal kambing haram dan kita ragu fid dalalah mubihah, pada petunjuk-petunjuk yang membolehkan kambing tersebut. Nyan berarti asal haram kheun. Tajak u saboh nanggroe, inan ureueng Islam na, Majusi na. Tapi meunyoe sembelihan ahlul kitab, haleue. Ahlul kitab Nasrani dan Yahudi. Nasrani dan Yahudi nyang sie kaméng dan binatang nyan, beu Nasrani dan Yahudi nyang indatu-indatu jih itamong lam agama nyan yoh gohlom agama nyan geurobah. Arti jih kakek-kakek buyut jih masuk dalam agama Nasrani yoh gohlom datang Nabi Muhammad. Nyan lagèe Kristen inoe, na itamong lam Nasrani nyang maksud ahlul kitab. Walaupun na sebahagian ureueng-ureueng liberal ipeutamong, sehingga ipeugah jeuet meukawen ngon ureueng Kristen. Ha, alasan nyan ahlul kitab, kitabiah, kafé kitabi inong. Nyoe huköm syarak hanjeuet, meunyoe dalam fikih hanjeuet, karena syarat jeuet meukawen ngon kafé kitabi, sama seperti syarat jeuet pajoh zabihah kitabi. Zabihah kitabi, sembelihan kafé kitabi jeuet pajoh, syarat jih sama ngon surah jeuet meukawen ngon kafé kitabi. Kiban syarat jih? Beutayakini bahwa kafé kitabiah nyan asal-asal jih, kakek-kakek buyut jih masuk dalam agama nyan sebelum agama nyan geurobah. Pajan geurobah agama Yahudi dan Nasrani? Dengan datangnya Nabi Muhammad, na beulaku lé. Maka lam fikih na geutuléh jelas Yahudi nyang na di Madinah nyan hana haleue meukawen. Yahudi masa Nabi nyan, masa awai-awai Islam, masa awai-awai Islam Yahudi di Madinah hana haleue meukawen. Karena meunan Nabi ka geuhijrah Madinah, ka geuba ajaran Islam di Madinah, Yahudi nyan sebahagian hana tamong Islam, teutap lam agama Yahudi. Maka dalam kitab na nyang geutuléh syarah geubri contoh Yahudi Madinah nyan hana haleue meukawen dan hana haleue sembelihan jih. Jadi kon mutlak nama kafé kitabi nyan jeuet meukawen, jeuet tapajoh sembelihan jih. Meunyoe Majusi nyan cit ka kon kafé kitabi. Ha, wasani seumah patong, Majusi seumah apui deh. Ha. Di kafé Majusi sembelihan jih, sepakat ulama hareuem man. Inoe lam balad nyan meusapat ureuëng Islam ngon Majusi. Nyan sembelihan kambing bunoe han haleue meunyoe gohlom tateupeue pasti nyan sembelihan ureuëng Islam. Lau kanal ghalib fihal muslimin jazal aklu, jikalau adalah mayoritas penduduk dalamnya balad tersebut orang-orang Islam, boleh makan. Karena geuamal dengan ghalib, ya ibi faedah ianya ghalib bagi zuhur. Jeuet tapeugah lebih nampak kepada halal. Ho rot lebih nampak kepada halal? Karena penduduk mayoritas ureuëng Islam. Tajak saboh daerah mesti na leubeh le ureuëng Islam ketimbang ureuëng Majusi. Nyan pajoh ju makanan hana peue. Karena ghalib ureuëng Islam jeuet keu memberi faedah bagi zuhur haleue kan. Wasani ay yajida ma'an mutaghayyiran. Dan yang kedua, kedua punoe. Syok nyang datang óh lheueh asal mubah. Syok nyang datang óh lheueh asal mubah, contoh jih, bahwa mendapati oleh seseorang akan air yang berubah. Wahtumila taghayyuruh, dan dimungkinkan berubahnya dengan sebab najis. Au bitulil muksi, atau dengan lama berdiam, lama tidak disentuh kan. Jadi ie tapasoe lam ember, tadiamkan lam kama trok 2 3 uroe, 4 uroe, nyan tajak cok ie nyang ka mubée, hana lé mubée ie mangat na. Ka meuri mubée. Mubée, hai meuri peue, mubée khoh lah meunan na. Pokok jih berubah ie ada dua faktor, bisa jadi karena kena najis atau karena lama tidak disentuh atau lama berdiam. Maka boleh bersuci dengan air tersebut karena geuamal dengan asal suci. Nyang karena ragu nyang datang ateueh asal mubah kheun. Ie asai-asai jih suci, boleh pakai untuk bersuci. Man datang keraguan karena ka berubah bau air tersebut. Ada kemungkinan berubah dengan najis ataupun dengan lama berdiam. Wasalih, contoh yang kelhée, yaitu keraguan yang datang yang tidak diketahuikan asalnya, apakah haram ataupun halal. Contoh muamalah man aksaru malihi haramun. Bertransaksi dengan orang yang mayoritas hartanya itu haram dan tidak ada kepastian bahwa sungguh yang diambil dari hartanya itu in haram. Tapeugét transaksi ngon ureuëng nyang harta geuhnyan le ata hareuem, hana saboh keupastian nyang geujok geutanyoe nyan nyoe ata nyang asli hareuem, in hareuem. Ha. Maka meunyoe lagée nyan, la yahrumu mubaya'atuh, tidak haramlah melakukan transaksi jual beli dengan orang tersebut, karena ada kemungkinan halal dan hana pasti nyang haram. Tetapi dimakruhkan hukum jih, dalam fikih makruh, karena khawatir terjerumus dalam haram. Intaha ibarat kutipan daripada Asybah wa Nazair karangan Imam Suyuti. Berkata Imam Nawawi dalam kitab Majmu', "Law wajadna syatan madzbuhatan wa lam nadri man dzabahaha, fa in kana fi baladin fihi man la yahillu zakatuhu kal majus, lam yahilla sawa'un tamahadhu aw kanu mukhtalitina bil muslimin, li syakki fi zakatil mubihah, wal aslut tahrim, wa lam yakun fihi ahadun minhum hallat." Jikalau kita dapati akan kambing yang telah disembelihkan, padahal kita tidak tahu siapa yang menyembelihkan kambing tersebut. Jika ada dalam negeri, fihi, jika ada seseorang dalam satu negeri, yang dalam negeri itu ada orang yang tidak halal sembelihannya, seperti orang Majusi. Niscaya tidak halal kambing sembelihan tadi. Bersamaan tamahadzu. Tamahadzu, murni mereka itu orang Majusi. Tamahadzu semata-mata. Di penduduk negeri tersebut murni orang Majusi, hana bercampur. Au kanu, atau adalah mereka itu Majusi, mukhtalitina bil muslimin. Ha, berbaur dengan orang Islam. Pakon hana haleue? Li syakki fi zakatil mubihah, karena ragu pada sembelihan yang dibolehkan. Wal asal, bermula asal-asalnya itu haram. Dan jika tidak ada dalam negeri tersebut seseorang pun daripada Majusi, murni 100% Islam mandum. Nyang watèe meurumpok sie kaméng nyang ka lheueh meusie, nyan cok aju, hana payah tanyong lé. Taeu kaméng ka meugantung ka lheueh isi inan. Tuléh inan, "Siapa yang mau ambil saja." Ha, sedangkan lam gampông nyan hana ureueng Majusi, ureueng Islam mandum, nyan hana payah peuriksa lé, cok aju. Wa an Abi Hurairah, dan daripada Abi Hurairah radhiyallahu an, qala, berkata Abi Hurairah, bersabdalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inni la anqalib ila ahli fa ajidu tamarata saqitatan ala firasyi au fi baiti fa arfa'uha li akulaha." Aku la anqalib, ingin berbalik kepada keluargaku, kembali ke rumah maksudnya. Aku, kata Nabi, la anqalib, ingin kembali kepada keluargaku, maka aku dapati akan satu kurma jatuh di atas tempat tidurku. Jadi kon ingin lé ka geuwoe rumoh. Bahwa sungguh lôn, lôn inkilab. Inkilab berbalik kepada keluarga, ka geuwoe rumoh Nabi. Trok rumoh kalon ateueh dikaéh, na aneuk kurma sineuk. Au fi baiti, bak saboh riwayat, kon ateueh dikaéh, lam rumoh, lam peukarangan rumoh. Fa arfa'uha li akulaha, maka aku angkat, ambil kurma tadi untuk aku makan. Dicok Nabi neuk pajoh. Tsumma akhsya, nyan ka hana jadi pajoh, akhsya, aku khawatir bahwa ada ianya kurma tersebut daripada sedekah. Fa ulqiha, maka aku letakkan, aku buang akannya kurma tersebut. Peuduek bak thot. Nyan sifat war'a dari Nabi. Sabab Nabi hareuem pajoh sedekah, hareuem pajoh zakeuet. Meunyoe keuturonan Nabi, hareuem pajoh zakeuet tok, hana hareuem pajoh sedekah. Meunyoe Nabi sedekah hanjeuet pajoh, zakeuet hanjeuet pajoh. Kheun Imam Nawawi rahimahullah bak komentar hadis bunoe, dalam hadis tersebut isti'malul wara', menunjukkan Nabi sedang menggunakan sifat war'a. Ada nyang lam rumoh droe geuh. Nyang lahé meunyoe lam rumoh droe geuh, ata droe geuh. Nyan ata gob, buet ata gob lam rumoh nyan. Nyang lahé ata gob nyan, bulan dikaéh. Soe nyang ka tamong dikaéh Nabi. Nyang lahé ata Nabi nyan. Ha, tapi Nabi bakah han geupajoh. Ha, isti'mal wara'. Nyang ka geuamai wara'. Ka geuamai wara'. Li'anna hadhihi tamarah la tahrum bi mujarradil ihtimal. Karena ini kurma tidak haram dengan semata-mata kemungkinan. Kemungkinan meunoe, kemungkinan meudeh han hareuem, sabab kurma dasar makanan haleue, kon makanan hareuem. Kemungkinannya ata sedekah selama hana pasti, hana membuat kurma hareuem. Pula meunurot lahé kurma nyan lam rumoh Nabi, berarti kon ata gob, ata Nabi lah. Tapi Nabi han geupajoh cit. Padahai hareuem hana, nyan teungoh geuamai wara'. Lakinnal wara' tarkuha, tetapi yang wara' itu meninggalkan kurma bunoe. Ini saboh masalah kheun Imam Ghazali, semoga Allah merahmatinya, lam kitab Ihya, "Man fi yadihi malun haramun mahdhun fala hajja alaih." Orang yang ada dalam tangannya harta yang haram mahdhun, murni haram, 100%, hana meujampu. Tidak ada haji yang wajib di atasnya. Hana wajib haji nyan. Sama lagèe ureueng gasien. Malah na pernah mubahasah lé na keusimpulan ka kiban mubahasah. Ureueng nyang harta geuh nyan hareuem tok-tok, jipasah lé ureueng inong. Harta geuh le, moto keu mewah, tapi harta hareuem mandum, hana nyang haleue, nyan sama lagèe ureueng gasien nyan. Tanyoe meunyoe gasien, meunyoe hana peue dapoe nafakah keu peurumoh, kan jipasah. Ha, hai peue pasah ku kaya lakoe, hai peue kaya, kaya ngon harta hareuem. Tapi hareuem mahdhun, hareuem nyang murni hareuem, hana meujampu. Nyan hana wajéb haji watèe geuh nyan. Bak geuanggap nyan ureueng gasien, hana istita'ah, hana keusanggupan. Wala talzamuhu kafaratun maliyah, hana wajéb akannya oleh kafarat harta. Kafarat harta peumerdeka lamiet ataupun bayeue makanan. Nyang kon harta teuh puasa. Li'annahu muflis, karena ureueng nyang harta geuh nyan hareuem mahdhun geuanggap muflis, ureueng bangkrut. Ureueng bangkrut, na harta le. Dan hana wajéb teuh nyan zakeuet. Hana wajéb beujakeuet, walau keudè geuh, atau saboh gang. Suzuyai Bireuen ata geuh nyan. Suzie banda ata gobnyan, suzie ilok ata gobnyan, pat nyang na suzie ata gobnyan mandum. Tapi mandum ata hareuem murni. Ha, nyan hana wajéb beuzakeuet. Karena makna zakeuet wajéb peuteubiet seper-20, ha, seperempat dari seper-10, umpamanya. Dan ureuëng nyang model bunoe kon wajéb peuteubiet seper-20, wajéb peuteubiet mandum sabab ka tarong sineuk. Peue talakée 2,5% bak nyan. Zakeuet kan 2,5%. Ha, jadi ureuëng peuteubiet zakeuet, peuteubiet 2,5% keu hak fakir. Ureuëng nyang harta gobnyan murni kan 2,5% peuteubiet, 100% payah peuteubiet. Sabab meusineuk hana taroe geuh. Bunoe tapeugah bunoe ka seunang nyoe kan? Ai hana wajéb zakeuet, mangat that hana wajéb zakeuet. Nyan bèk inan tapiôh. Nyang inan tapiôh seunang ureuëng deungoe. Ureuëng nyang na harta hareuem seunang deungoe, ti hana geulakée zakeuet. Keu hana geulakée zakeuet teungku. Nyoe geulakée zakeuet 2,5% geulakée. Nyoe ubena barang lam keudè droen mandum payah peuteubiet keu ata droen sineuk. Nyan baru teugeupak geuh. Maka hana jalan syariat, hana soe neuk peuteubiet tanyoe. Tapi jalan syariat, jalan huköm Islam, isegel laju, tarek laju peue kheun nan, polis line, ha, cok ubena barang lam keudè, keudè-keudè mandum jok keu Baitul Mal. Ho geumai Baitul Mal, geujok keu fukara. Ureuëng gasien nak peugöt tutue, pat na reuloh tutue, peugöt jalan. Jadi bèk piôh surah ayat hana wajéb zakeuet tok, nyang seunang that ureuëng tadeungoe. Keu hana wajéb zakeuet, mamandum keudè nyan droe-droe neupeugah jok keu gob kan. Keu meujakeuet nyan. Dan bermula si ini, ya, si ini ureuëng muflih bunoe, wajib di atasnya mengeluarkan seluruh harta. Mengeluarkan seluruh harta nyan ada dua kategori, adakala raddan alal malik in arafa, mengembalikan kepada pemilik asli jika dia masih mengenal akannya, karena barang gob geucu. Nyoe geuturi po, ya, jok pulang keu po. Au sarfan ilal fuqara, atau mengeluarkan seluruhnya dalam rangka untuk menginfakkan kepada ureuëng fakir, untuk tasaruf kepada ureuëng fakir, jika tidak mengenal ia akan pemilik. Meunyoe ureuëng kaya nyang harta haleue geujok keu ureuëng fakir 2,5%. Gobnyan meunyoe kaya geuh ngon harta hareuem dan murni hareuem mamandum, dan hana geuturi lé teuh po harta hareuem nyan, nyan geupeuteubiet zakeuet nyan kon zakeuet 2,5%, zakeuet 100%.